Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam Jumaat 15 hari bulan 10 2021. Okey, kita berada di sesi Trade Talks FPX Prime. Macam biasa, so hari ni kita akan tengok outlook untuk crude oil. Okey, so sebelum ni kita dah sharekan tentang beberapa tips macam mana nak mencari correlation between pair gold dengan DXY dan sebagainya. So boleh check balik video-video yang terdahulu. Tengok dia punya outlook tu jadi ke tidak, boleh check, double check. Jadi dari masa ke masa insyaAllah kita akan ada sesi sharing outlook tentang market ini. Jadi boleh siapa-siapa yang berminat boleh dapatkan idea untuk meletakkan position dalam pair-pair yang kita kongsikan. So hari ni kita akan share tentang crude oil ataupun minyak mentah. Jadi kalau kita tengok dekat chart ni di time frame H4, dapat kita saksikan perjalanan based rally itu telah berlaku lebih daripada 5 minggu. Minyak pun telah naik daripada 66 USD per barrel sampai ke 81.59 USD per barrel hingga ke saat ini. Okey, jadi ke manakah arah minyak ini ingin pergi? Okey, kalau kita perhatikan pada news pada minggu ni, news crude oil yang berlaku malam tadi jam 11 malam, production minyak meningkat daripada 1.1 million kepada 6.1 million, which means sebenarnya ada lambakan minyak yang berada di pasaran. Jadi kalau berlaku lambakan minyak dalam market mengikut konsep teori supply and demand, kalau supply terlalu banyak normally dia akan fall. Kalau kita perhatikan juga beberapa minggu lepas pun meningkat production minyaknya daripada 0.8 million kepada 2.3 million, 2.5 million kepada 4.6 million. Jadi sepatutnya crude oil ni akan fall. Jadi kalau dia alright, so kalau kita perhatikan pada chart di time frame H4 crude oil ni dah berminggu-minggu dia melakukan perjalanan base rally. Jadi at some point dia akan membuat pullback. Sebab kalau kita tallykan dengan data yang ada pada news di Forex Factory ni, sepatutnya harga minyak akan drop. Tapi kita kena cari dekat mana jangkaan price berpotensi untuk turning down. Jadi dekat sini kalau kita perhatikan pada chart di aras 84.37 USD per barrel, dekat sini ada previous supply ataupun previous punya base drop yang berlaku pada satu masa dahulu. Mungkin pada tahun-tahun lepas, kalau kita tengok pada daily dia berlaku pada tahun jauh ke belakang, pada tahun 2014. Jadi seharga Brent oil ataupun crude oil sekarang ni adalah almost hampir pada harga tertinggi pada 1 Oktober 2014, 7 tahun yang lalu. Jadi dekat situ kita jangkakan akan ada rejection lah, ataupun akan ada kemungkinan price akan drop. Jadi untuk kita masuk peluang untuk kita short crude ni, kita kena pastikan terdapat rejection pada price 84.37 ni dan berlaku bentuk-bentuk reversal punya pattern. Tak kisahlah sama ada head and shoulder, engulfing, whatever, benda-benda yang menunjukkan ada rejection pada aras 84.37. Dan kalau sekiranya minyak ni drop, kemungkinan dia boleh fall sehingga ke aras 76.74, sekitar 800 pip lebih kurang ke bawah. Jadi kalau untuk kita sell di kawasan-kawasan tersebut, kita kena tunggukan clear rejection dekat situ, berlakunya dua high, dan dia pastikan dia tidak memecahkan harga 8485 ni. Sekitar harga ni dah terlalu tinggi. Ramai yang predik minyak berkemungkinan boleh reach 100 USD per barrel. Tapi sekarang ni resisten yang paling hampir adalah di kawasan 84.37, which mean agak tinggi juga kalau kita perhatikan harga minyak semasa sekarang, iaitu 81 sekarang, 81.68. Jadi kalau personally-nya, kalau saya nak cari opportunity untuk masuk ke dalam market untuk sell,
Saya akan tunggu terdapatnya rejection pada 84.37 dan akan sell dekat kawasan tersebut lah sekiranya ada clear rejection di kawasan tersebut. Dan target kalau dia turun, kemungkinan dia boleh fall sampai ke aras 76 dan 73 USD per barrel kalau dia turun. Sebab kalau kita tengok minggu ni juga semalam ada news G20 meeting. G20 meeting ni adalah meeting yang didatangi oleh menteri-menteri kewangan daripada central bank daripada 20 industrial nation termasuk Kanada, Itali, France, Germany, Japan dan UK dan US. So benda-benda ni adalah satu persidangan yang penting yang jarang-jarang diadakan. Jadi semua ni akan ada perkaitannya dengan minyak mentah dunia. Seperti yang kita tahu, minyak adalah dikonsum oleh kebanyakan negara-negara besar. Jadi untuk kita cari peluang pun kita kena tunggu betul-betul clear rejection dekat kawasan-kawasan tersebut baru kita boleh masuk ke dalam market. Alright, itu saja kita punya outlook untuk minyak. So terima kasih. Sampai berjumpa lagi. Assalamualaikum.